сөйүсләр, яраткан тамашачыларыбыз, ихлас күңелдән сәламләйбез һезне, хөрмәтле кунактар. Бүген Салават Башкорт дәүләт драма театрының юбилей тантанаһы. Дөнья театр, без унда актердар дигән бөек Шекспир ысынлапты. Бұл мөгъжизәләр һарайына тотыш дөнья һыйган, тормыш кайнай. Унда акыллылар да һәм диваналар, матурдар һәм ямһеҙҙәр, батырдар һәм ҡурҡаҡтар, мәрхәмәтлеләр һәм яуыздар бергә йәшәй. Был донъяла бары тик битарафтар ғына юҡ. Унда килеүселәр ҙә был тылсымлы йорттан битараф булып сыҡмай. Рөстәм Рамазанович. Рөстәм Рамазанович. Әйҙәгеҙ башлайыҡ. Беләм, башлап торам. Рәхмәт, рәхмәт. Әйҙәгеҙ сәхнә артына. Сигинде сәхнә артына. Мин бит көн һайын спектакль алдынан йыҡлар итәм, тамашасыларҙы сәләмләйем. Ана шулай да ул, ана шулай. Әммә ләкин бер төрлөлөк ялҡытты. Юҡ, нисек инде ялҡытманы, килешмәйем. Минең сәләмләүем ул беҙҙең театрға ғына хас булған традиция. Шулай бит тамашасылар. Рөстәм Рамазанович, театрға яңы йөҙҙәр килдеме? О, килде, әлбиттә килде. Аңланым, ғафу итегеҙ. Таныш булығыҙ, театрыбыҙҙың художество етәксеһе, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Мирас Йомағужин. Ҙур рәхмәт, ҙур рәхмәт. Әммә ләкин мин үҙем тураһында түгел. Аңлайһығыҙмы? Мирас, Рөстәм Рамазанович, әйҙәгеҙ. Ғафу. Театрыбыҙҙың баш режиссеры Лиана Нигматуллина. Пожалуйста. Һеҙ уның спектакльдәрен күреп, яратып та өлгөрҙөгөҙ. Ҙур рәхмәт, ҡәҙерле тамашасыларыбыҙ. Ә был инде беҙҙең театрыбыҙҙың аҡ һаҡалы Рөстәм Рамазанович. Рәхмәт, аҡ һаҡал өсөн айырым рәхмәт һеҙгә. Рөстәм Рамазанович, Мирас Илдусович, әйҙәгеҙ бөгөнгө юбилейҙе башлайыҡ. Әйҙәгеҙ, мин башлайым бит. Һеҙ барығыҙ сәхнә артына, артистар янына, мин бында үҙ урынында. Бөгөн мин алып барыусы ролендә. Әлбиттә, Рөстәм Рамазанович, һеҙ беҙҙең алыштырғыһыҙ алып барыусы. Ләкин бөгөн был кисәне... Мин дә шуны әйтәм. Һеҙ бәйләнәһегеҙ миңә. Мин һеҙгә ҡарағанда күберәк эшләйем. Рөстәм Рамазанович, алып барыусы бөгөн беҙ. Нисек инде һеҙ тороп, мин бит һеҙгә ҡарағанда күберәк эшләйем. Шуға бөгөн алып барыусы мин. Рөстәм Рамазанович, сценарийға да ҡарағыҙ зинһар өсөн. Бөгөн байрам, театрыбыҙҙың юбилейы. Шуның өсөн рәхим итеп урынығыҙға ултырығыҙ һәм... Ай Аллам! Булманы булар менән. Ваҡытында матур итеп алып табарҙык, төрлө юбилейҙәр үткәрҙек. Былар һаман башлай алмай интегеләр. Иптәш етәкселәр, башлайбыҙмы? Ишеттегеҙме? Ҡысҡырыбыраҡ әйтәле нәмә тинең? Башлайбыҙмы? Ана! Йәштәргә һорай бит. Һүҙҙе йәштәргә бирегеҙ. Яҡуп ағай, йәштәр тороп торһон. Башта тарихты барларға кәрәк. Ә бына тарихты барлар өсөн, белерәк ой, бирәтә китапты. Бына ошо китапты асырға кәрәк. Салауат Башҡорт дәүләт драма театрының тарих китабы. Бына ошо китапты ҡарап сығығыҙ да юбилейҙе башлағыҙ. Мә, ярай. Был китап һеҙгә ярҙам итер. Бына һеҙгә главный режиссер, бына һеҙгә художество етәксеһе. Барығыҙ, барығыҙ. Тарихты өйрәнегеҙ, барығыҙ. Biz üretirge gerek. Yaşlar bütünle bilmeyin. Yaşlar bütünle bilmeyin. Üretirge gerek.
Театр битінде бұл мүғжизелер дүнияға шылай. Шулай Яқып ағай. Әйткенде мына битінде біздің театр 1931 елдан 12-нче Яңылы шағын. Әйе, 21-сі ғынуарда 1933 елда барлыққа келген. Әйе, 1933 елда барлыққа келген. Әйе. Мына киноның бірінші художество етексін білемін ме? Әлбетте білем. Елизавета Сыртланова Шляхтина. Рыф. Мен де білем мұны. Кен білем екен теткен хараным шылай ма? Мына бірінші директоры. Кім әлі? Яқып ағай, әй, кім? Білмейін ме? Ей, баштан сап кетті. Бары ағай Сафин. Ең бас, қарады. Қатыр әйбет кені. Ястарды кегеуі. Шулай шул. Молодец. Неме Яқып ағай? Башлай көрме. Әйдәгіз. Салауат театрының тарих китабын асайық. Башлайық. Театр мүғжизелер ile. Рахимендегі. Театр ул мәдәнияттің йөрәге, милләттің рухи терәге. Бүген без гайрәтле елга булып шаулап агабыз икән. Иң беренче ошо елганың инеше турында уйлайһың. Иң мөһиме беренче харлыгастар иткә төшә. Бына улар. Хөбәй Якупов, Солтан Кунакбаев, Тимер Бакыев, Авзал Акбашев, Бике Ягафәрова, Хайдар Баев, Галләм Галиев, Фәйзи Вахитов, Нәқия Алтынбәкова, Айһылу Ганиева, Газизә Насырова, Бикташ Кәлимуллин. Колхоз-совхоз театрлары Совет хөкүмәтенең кафедраһы. Илебездә 300-гә якын театр барлыкка килә. Авыргазы колхоз-совхоз театры нигезендә торучылар да үз эшенең туган иленә кирәклеген тоя. Һәм бөтә йөрәге менән театрга хезмәт итәләр. Театрның миссияһы изге. Ул халыкты югары мәдәният менән таныштыра. Театрда классик әсәрләр куела. Әйдәгез, һуңгы вакыт сәхнәдән башлайбыз. Ни хәлдер бар икән бу йортта? Эштәр башка сәйләнгән булып, хаклап торып карап итә күрмәһендә. Килдеңме, Хәдидә? Килдім енім, іштер несік? Янем, мені Исмағилға баруға көндірілісін. Күрһәтмәгәндә калдырмадылар. Мин әйткән сәшләнемме? Онда башта уҡ яңылышлыҡ булған. Атайҙар мине Исмағилға бөгөп тиеп белгәндәр. Мин быны ишеткәс, аптырап ҡалып, эшләгәнемде лә белмәнем. Мин аптырап эштән алып килдем. Ҡуралар артында ғына ҡоралар кетейек улайһа. Яҡын тирәлә кеше ҡара юҡмы? Юҡ, әйҙә тиҙерәк. Тотолма хаҡы да ярар ине. Ебәр, Ғәлиә Бануҙа. Ниңә ебәрәй бит уны? Әгәрҙә яҡшылыҡ менән Ғәлиә Бануҙы бирмәһә, йәнеңде бирәһең. Нишләп мин уны һиңә бирәйем? Улайһа, мә! Ошо ваҡытта Репетициялар барамы? Хәзерге театрдың бурысы
Біздің театр олимпиадаға yollана. Біздің коллектив олимпиадалық бик уңышлы сығыш яхай. Малай голым шепкексің. Күндерің үстімі Хосту. Мина бия репликаны дұрыс білмеймін. Менің әйттім де Рұдай янылған жерде. Менде алқыштары емес. Менде алқыштары. Елизавета ханым, несік сығыш яғанық. Қанаттар өзіп сыға. Яңа постановкалар халық арасында ағарту үшін алып баруға тұтыналар. Театр тегеушілердің мақсаты тұрмышқа ашты. Олар өз театрын бұлдырды. Оны профессионал кемелге көтеруге үлгешті. 10 июня 1939 года. Приказ номер 33. Предупредить товарища шофера Гончарука ДИ
За то, что не имея достаточного количества бензина, выехал с машины. При повторении подобного явления будут приняты меры, вплоть до увольнения с работы. 26 февраля 1939 года. Приказ номер 12. Считать вернувшимся коллектив обе бригады из Кырмыскалинского и Макаровского районов из маршрута по обслуживанию колхозников новой постановкой в количестве 27 человек. Приказ артынан приказ. Театр Балқорт омартағы көгі гүжлеп тұра. Әмме тұрмыш өдіңсі қалиде. Совет илі ұлы ғынау алдына келіп бата. Бұл бик қаты ғынау. Оны еңіп сығырысын, бірдемлік һәм рух күсі талап етілі. Тек қайдан бұл түсті алырға? Несік юлда артабан давам етерге? Юлды кем күрхәтер? Иптәштәр, тугыш. Бүген таңда безнең илгә Герман гитлерсылары басып ингән. Нык булыгыз, иптәштәр. Бирешмәгез. Апылдан ни булганын аңламаган халык, кыймылдарга куркып торгандан шаугөр килеп илаша-илаша идәренә тарашты. Иртән генә байрам нурларына сурналган талбаза улы кара кайгыга күмелде. Халыктың балкып торган шат йөзе кайгы-хәсрәттән караеп чыкты. Райком хәрби комиссариат үдәге үкһеү сырсыу менән тулган. Таң атауга инде мобилизация башланды. Мобилизация елан ителеп 200 көн үтүгә, авыргасы колхоз, совхоз театрының бүтән егетләрен фронтка алату башланды. Гобәйдулла агай, әбрун. Үз театрның директорына, баш режиссерына Гобәйдулла Якуповка бирелде. Борын-борындан илгә дошман ябырылганда акыл ияләре һүдүкталары сәсендә халыкты изге яуга күтәреп борын халык булган. Үзләренә атка менеп яуга сапкан, һугышта батырлыклар күрһәткән батырларны данлап, кобаерлар, бәйеттәр, йырдар сыгырган. Бүгінгі күнде біздің артисттар да шулық сәсәндер. Дені ул. Біздің театрда бұрынғы патриотик традицияларда қабатлап,ізгі яуға күтәренді сөйлейді. Біз театрымыздың бүтән ироты, хөкүмәт биргән борындан баш тартып, изге яуға китергә булдык. Һәм актрисалар һәр береһе үз ирдәренә караны. Ирдәре ризалык билгеһе итеп баш сайкады. Димәк, улар безнең менән кәңәшләшмәйсә фронтка китергә булгандар. Тозда. Ул кайда?
режиссері Ғылдайның. Мені тыңланығыз, меңа шындығыз. Біз біргәлі театры бұды Башқұртстандың ең алдыңғы театрдарының бірігіне өрілдеді. Рахмет әді. Қадірлер. Оны эшләптер Ишимбай. Стәрле тамақ турасында һүз башлана. Уға һөйләүе ауыр ине. Ул нык толҡынланар ине. Біздің театр қара алтын өстендә, нефть өстендә ултыра. Хәҙер Ишимбай мектеп турасында бөтә ил һөйләй. Бына яҡында ғына Башқұртстандың тәүге башҡалаһы Әстәр тамақ. Әстәрленең киләсәге бик ҙур. Беҙҙең хөкүмәтендә яңы заводтар, яңы фабрикалар төҙөү буйынса ҙур эштәргә ителде. Уңышы данлыҡлы төбәкте хеҙмәтләндереүсе театрҙың да киләсәге бик ҙур. Ҡыҙҙар, һылыуҡайҙар, дуҫ, татыу йәшәгеҙ. Һеҙ хәҙер бер туғандар, атайығыҙ ҙа, сәйегеҙ ҙә. Һеҙ һуғыштан иҫән-һау ҡайтҡансы һөйгән ерегеҙ ҙә. Театр. Ә беҙ һеҙгә еңеү алып ҡайтырбыҙ. Ҡыҙҙар, театрда һаҡлайбыҙ. Көндә спектакль уйнайбыҙ тип вәғәҙә бирегеҙ. Һәм ҡыҙҙар һәр береһе спектакльдәрҙә уйнарға, театрда һаҡлап алып ҡалырға тип вәғәҙә бирҙе. Вәғәҙә. Хушлашайыҡ, ҡыҙҙар. Хуш ейекле. Ғәзизәкәй. Ғүбайҙулла. Әмин Ғүбайҙулла Яҡупов хушлашыу вальсын иғлан итеп, патефонын уйнатып ебәрҙе. Ғүбайҙулла. Мин Хәлил ролендә һинән башҡа бер кемде лә күҙ алдыма килтерә алмайым. Иҫләйһеңме? Техникумда уҡығанда бөтә ҡыҙҙар һиңә ғашиҡ ине, ә һин мине һайланың. Һинең уйнауың, эске донъяң, ут бит һин, Ғүбайҙулла. Эй Хоҙайым, әхләфкәйем, һин бигерәк йыуаш шул. Һин бит ғүмер буйы үҙең өсөн түгел, кеше өсөн йәшәнең. Ҡара уны, һуғышта ла кеше өсөн үҙең үлеп ҡуйма. Мин һине көтөрмөн, һин ҡайт. Барыҡайым, матурҡайым, һинең баһадирҙай буйһаның, һыҙылып киткән ҡара мыйығың һәр саҡ күҙ алдымда торор. Шаян аҡыллы күҙҙәреңде тыпырҙатып бейеп ебәреүеңде һағынып та уйлай алырмын. Батырмын, барыҡайым. Зөфәрем, аҡыллы башым минең. Эй Хоҙайым, үҙең һаҡла, дошмандарҙың күҙен ҡапла. Изге сәғәттә изге яуы. Эй Хоҙайым, үҙең һаҡла. Үҙеңде һаҡла, ауырыма, туңма, ас булма. Хатта ят, мин дә янырмын. Рифҡәтем, һин ҡарауылда фашистарҙы ныҡ туҡма яраймы? Немцалар менән сыуалып йөрөмә тағы. Ә һин ҡайтҡас, туй яһарбыҙ! Булатҡайым, мин дә һинең менән китәм. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары элек-электән ирҙәре менән яуҙа бергә сыҡҡандар. Унда һине тәрбиәләргә кәрәк. Мылтығыңды таҙартырға кәрәктер. Үҙем таҙартайым. 1936 йылда бүләккә бирелгән полуторкала үҙенең тәүге шоферы рус егете Василий менән ут эсенә китә. Оҙаҡламай театр ни бары 7 ҡатын-ҡыҙға ғына тороп ҡала. Бына уларҙың исемдәре: Зәкиә Әхмәрова, Ғәзизә Насырова, Нәфиә Алтынбәкова, Нәғимә Дәүләтшина, Гөлсөм Мирғасимова, Шәрифә Мөхәмәдиева һәм Айһылыу Ғәниева. Был ауыр осорға Башҡортостандағы колхоз-совхоз театрҙары үҙ ишектәрен мәңгегә япты.
республикалай генә күсмә театр Баймак һәм Авыргазы үз булмышын аклай алды. Ир-егетләр фронтка китү сәбәпле репертуардан һугышка тиклем барган күп кенә спектакльләр төшеп калды. Әмма иҗади һәләтен югалтмаган актрисалар кайда мөмкин шунда сыгыштар яһап, халыктың яралы йөрәгенә ат булһа ла йылы бирергә, уларның күңелдәрен күтәрергә тырышты. Гульсум Миргасимова
караңгы төндән һуң алһыу таң ата. Бөек еңе уяулаган батырдар да яу кырыннан кайта. Халык ең кызганып илде тергеүдә эшенә тотына. Ошо осорда театрда артабан юлын дәвам итә. Ул халыктың яралы күңелен давалауга көз юнәлтә. Угышка тиклем театр 6 районда хезмәтләндерә. Угыштан һуң инде 20-нән артык районга барып спектакль кую йөкмәтелә. Елына 330-дан ашу спектакль уйнайда. Йәйге эфелә, кышкы селләлә, артистлар алып караны, ат егет, үгез егет, хатта йәяү йөридәр. Йөридәр, күсәләр, тагы ла күсәләр, бында ла күсәләр. Вәт булган замана. Шулай инде, башкортлар элек-электән күсмә халык булган. Гастрольдер озын, барыр юлдар алып, 40-60 көндәргә тиклем һуҙылған гастрольдер. Бына исмаһам гастрольдар. Хәҙер бер атнаға сығып китһәк, 1 ел йөрөп кайткандай булабыҙ. Томнада йыл инде булһа, әйнәгеҙ берәйгә барып китмәне, яман. Күсеп йөрөп туйылды, табайып бере сара, өфөләргә барыр идек, бигерәктер ағара. Өфөләргә барыр идек, бигерәктер ағара. Әйнәгеҙ, стәрле тамаққа. Бunda картуз ҡайма. Күрҙер юлда үтәп, тағы ҡайҙа барырға, бәлки беҙгә кәрәктер, эстәрләргә ҡалырға. Бәлки беҙгә кәрәктер, эстәрләргә ҡалырға. Аҡтауыҡ ҡара булмай, ҡара тауыҡ аҡ булмай, майланып йөрөр булмай, салауат булыр булмай. Майланып йөрөр булмай, салауат булыр булмай. Ауыр музыкалық совхоз театры, бөтә состав артистлары һәм театр хеҙмәткәрҙәре менән 1955 йылда бирелгән ГАЗ-51 машинаһына тейәлеп, Салауат ҡалаһына күсә. Артистлар үҙҙәре менән Ауырғазынан Салауатҡа 7 кәзә, 4 һарыҡ, 17 тауығын да күсерәләр. Бөтә ҡала, матур ҡала, данлы булып танылыр. Театры Салауатта егет ҡашындай булыр. Театры Салауатта егет ҡашындай булыр. Килеп китте уйғыры, яҡтыш ҡыҙҙарҙарына. Батыр исемен йөрөткән Салауат ҡалаһына. Батыр исемен йөрөткән Салауат ҡалаһына. Приказ номер 785, город Москва, от 30 декабря 1955 года о переименовании Аургазинского Башкирского колхозно-совхозного театра. В связи с переездом из села Талбазы в город Салават, именовать данный театр Салаватский городской башкирский театр драмы. Заместитель министра культуры РСФСР Кандаков. Салауат ҡалаһы театрҙы яҡшы ҡаршы ала. Коллектив ғаиләләренә парк урамындағы 2 ҡатлы йорттың бер подъездын һәм театр базаһы өсөн урын бирә. Йәш ҡаланың берҙән-бер үҙәге төҙөүселәр клубы коллективы үҙенә һыйындыра. Элекке колхоз-совхоз театрының яңы этабы башлана.
Тутлы үйірмәтерін қойырға өлейін. Тек біз оларды бүгінде қоя башламаймыз. Ең тәусіратта Ғалия Бану. Бұнда сиемі! Халид Муллабай ебеш, хүмбедуны қойдық бейденде. Әнеге, язлапқан әйбер худак жатып тұрағы yok, бұна яштеріміз де бар, ойнап тұр. Келдіңмі, Халилі? Әйе, келдім, яны. Ұлайға, мә! Улайғына сығып мына ойнап болмақ. Немай. Біз бұл спектакльде өр яғынан құрасақ. Яғы метод міне. Станиславский методы бойынса епкаштар. Әне бұл Станиславский. Станиславский. Ол бүйек режиссер. Бүгінгі күнден алып, мұның методы бұдан ішлейсек бет доктурайды. Халид Усманов бір арты сәхнәләштергән әсәрдәр коллективты яңы үрдәргә алып килде. Уға алмашқа яш режиссер Рафаэль Әюпов килә һәм ул да театр традицияларын дәвам итә. Һуңынан Вазих Сайфуллин, Лек Валиев, Әнвәр Нурмөхәмәтов, Гөлдәр Ильясова, Алих Ханов һәм башка режиссерлар Салават театры тарихында эз калдыра. Сәхнә бидәлеше ягынан да спектакльдәр камилләшә бара. Театрдың элекке баш рәссамдары Хабрай Галимов, Сабир Галиев башлаган эште Салават калаһында Михаил Шнейдерман, Альберт Нестеров дәвам итә. Профессиональ сәнгать эшмәкәрләре театр ижадын югары кимәлгә алып сыга. Һәм бүгенге көнгә тиклем Салават театры республикабызның иң көчле театрларының бере буларак лайыклы урын биләй. спектакле алтын битлек премияның лонг листына ине.
Шулай ук Мостай Кәримдең әсәре буенча куелган Ердәштер спектакле ошо исемлеккә инә. Бына тап 30 ел элек бездә Салават театрында театр яҙы республика фестиваленә нигеҙ һалына. Әйе, 1993 елда театр яҙы республика фестивале тәүге тапҡыр үтә. Хайван! Театрыбыҙҙың тарихында иң күп фестивалдәрҙә ниндәй спектакль йөрөй? Олжас Жанайдаровтың пьесаһы буйынса 1-2-3 спектакле. Ул 5 фестивальдә катнашты. Без тағы ла спектакльдәребеҙ менән туғанлыҡ, Наурыз, ремесло, артмиграция, федерация фестивальдәрендә көсөбөҙҙө һынаныҡ. Мәскәү, Грозный, Казан тамашасылары гына түгел, хатта Төркия халҡы ла беҙҙең артисттарҙы ҡайнар алҡыштарға күмделәр. Яш буынды тәрбиәләү эшендә лә ал бирмәйбеҙ. Бездең Арлекин өлгөлө балалар студияһы бөтә Рәсәй һәм халыҡ-ара фестивалдәрҙә еңеү яуланы. Хатта Берлинға ла барып етте. Театрҙың 20-нсе быуаттан 21-нсе быуатҡа күскән осоро Марс Шәрип улы Яппаров һәм Мәйлә Абдулхай ҡыҙы Сафаргулова исемдәре менән бәйле. Әйе, бик күп эштәр эшләнде. 1991 елда коллектив хатта Ҡытайға барып ҡайтты. 1992 елда уларҙың тырышлығы менән Салауат башҡорт драма театры әлеге ваҡытта урынлашҡан бинаға үҙ йортона күсте. Бына шулай үҙ юлыбыҙҙан барабыҙ, үҙ йөҙөбөҙ, үҙ тарихыбыҙ, үҙ тамашасыларыбыҙ бар беҙҙең һәм уларҙың дәррәү ҡайнар алҡыштары. Рөстәм Рамазанович, ун етәр инде, сығыҙ образығыҙҙан. Бер инһәң сығып булмай, шу тиклеме яратам бит ошо спектакльдә. Кем яратмай? Һәр бер актер үҙенең ролен ярата инде. Әлбиттә килешәм, һинең менән килешәм. Ҡаршы алығыҙ сәхнәлә Салауат башҡорт дәүләт драма театрының коллективы. Артур Хачидинов, Янгүзәл Халикова, Айнур Синагулов, Өлгәй Хасанова, Идан Шаяхметов, Нәфисә Мәжитова, Радомир Дәүләтбаев, Гөлһинә Ибадуллина, Юнир Мансуров, Рәсимә Хайбуллина, Әмир Үтнәбаев, Эльвира Ярмөхәмәтова, Рафаэль Гайнуллин, Рәмзия Мәҡсүтова,
Владимир Хайнуллин. Башқұртстанның атқаламаны Бизгә Құтышева. Башқұртстанның атқаламаны Бизгә Назгүл Иденбаева. Башқұртстанның халық артисткаһы Нәүзилә Яқупова. Башқұртстанның халық артисткаһы Гөлфира Сафиуллина. Башқұртстанның халық артисті Фәтих Құлғарин. Башқұртстанның атқаламаны артисті Яқуп Шарипов. Башқұртстанның халық артисткаһы Гүлсәсәр Шәрипова. Сәхнәдә Салават Дәүләт башҡорт драма театрының коллективы. Зур рәхмәт йылы алҡыштарығыҙға. Бүгінгі шатлыҡлы ваҡиға менән уртаҡлашырға мөхтәрәм ҡунаҡтарыбыҙ, абруйлы шәхестәребеҙ, хөрмәтле ветерандарыбыҙ, тоғры тамашасыларыбыҙ килгән. Сәхнәгә олы ихтирам менән Башҡортостан Республикаһы Мәҙәниәт министрлығының профессионал сәнғәт, мәғариф һәм ижади проекттар бүлеге начальнигы Зиннур Фәрит улы Сөләймәновты саҡырабыҙ. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тамашасылар, һаумыһығыҙ, данлыҡлы Салауат театры артистары. Ысын күңелдән һеҙҙе ошо оло байрамығыҙ менән ҡотлайым. Ысынлап та был бик матур байрам. Әлбиттә, Салауат театры ул иң алдынғы театрҙарҙың береһе. Мин үҙем дә бында бер нисә спектакль ҡуйырға өлгәштем һәм хатта йыл ярым тирәһе эшләп тә киттем. Шуға минең өсөн был театр айырғыһыҙ ҡәҙерле. Шуға һеҙҙе рөхсәт итһәгеҙ, Мәҙәниәт министры башта икенсе уҡып ишеттерәм, һеҙҙе бүләкләп китәйек. Дорогие друзья, примите мои самые искренние поздравления с замечательным юбилеем. 90-летием со дня основания Салаватского государственного башкирского драматического театра. Салаватский театр по праву является достоянием национально-башкирской культуры и одним из ярчайших символов культуры и искусства Республики Башкортостан. Сегодня, как и десятилетия назад, ваш театр хранит верность высоким эстетическим идеалам театрального искусства и в то же время остается абсолютно современным, открытым для смелых творческих экспериментов и новаторских сценических решений. Все эти годы театр неизменно пользуется вниманием и искренней любовью зрителей. Секрет такого неприходящего успеха в блестящем репертуаре, высоком профессионализме труппы и, конечно, в особой атмосфере созидательного творчества. Позвольте выразить признательность за вашу преданность театру, трепетное отношение к творчеству и его поклонникам. Желаю вашему талантливому коллективу процветания, побед, новых ярких идей и проектов, оригинальных постановок и восторженных зрительских аплодисментов. Первый заместитель премьер-министра правительства Республики Башкортостан, министр экономического развития и инвестиционной политики Республики Башкортостан Рустам Хамитович Муратов. Хөрмәтле Салават Дәүләт башҡорт драма театры коллективы. Башҡортостан Республикаһы Мәҙәниәт министрлығы исеменән һеҙҙе күркәм байрам театрҙың оло юбилейы менән ҡайнар ҡотлайым. 90 йыл ул быуатҡа тиң үҙе бер тарих. Ошо йылдар эсендә театр бейек үрҙәргә үрләне, ауырлыҡтар кисергән саҡтары ла булды. Әммә һәр саҡ ҡәҙерле һәм хөрмәтле профессиональ театр тип танылды. 9 тиҫтә дәүерендә театр бихисап актерлыҡ сәнғәте оҫталарын тәрбиәләне. Ижадҡа яңы ғына аяҡ баҫҡан бик күп артистарға һәм драматургтарға
башлаучыларга, режиссерларга һәм композиторларга олы сәнгать дөньяһына юл асты. Театрның бик күп спектакльләре милли театр сәнгатенең алтын фондына инде. Ижади коллектив һәр сак эзләнүләр юлында яңнан-яңы матур спектакльләр сыгыра. Шуга аларда залдан тамашасы өзелмәй. Театр милли традицияларга тугры калып, замана талаптарына ярашлы камиллаштырырга тырыша. Башкорт милли сәнгатен һәм мәдәниятен һаклап калуыгызда театрның өлеше бик зур. Кадерле дуслар, ошо тантаналы көндә һезгә карата булган ихтирам менән горурлану хисләрен yetkерәбез. Киләсәктә һезгә тамашачыларның улы һөюен һәм ихтирамын югалтмай озак елдар илһамландырып, иҗат итәргә, яңа спектакльләр куярга, яңа үрзәр яуларга язһын. Башкортстан Республикаһы мәдәният министры Әминә Ивни-кызы Шафикова. Котлаударыгыз өчен зур рәхмәт Зиннур Фәрит улы, хәзер театр артистларына һәм хезмәткәрләренә югары наградалар тапшыруыгызды сорайбыз. Намыслы хезмәте, театр сәнгате үсешенә өлеш индергән өчен Башкортстан Республикаһы мәдәният министрлыгының рәхмәт хаттары белән бүләкләнәләр. Драма артисты Нәфисә Мажитова. Сәхнә эштәһе Василий Турчин. Башкортстан Республикаһының мәдәният өлкәһендә күп елдар намыслы эшләгән өчен Башкортстан Республикаһы мәдәният министрлыгының почет грамотаһы белән бүләкләнәләр. Драма артисты Гөлфинә Ибатуллина. Бухгалтер Елена Панкевич. Зур рәхмәт Зиннур Фаридович. Зур рәхмәт. Бер генә һүз генә әйтеп китәм, әлбәттә, бүген бунда тагыла званиялар булырга тиешне, ләкин бuna төрле сәбәпләр менән улар бүгенге көнгә өлгереп җитмәне, әмма мутлак буласак киләһе менә шул якын арала. Рәхмәт барыгызга. Котлайм һезгә. Зур рәхмәт Зиннур Фаридович. Безнең театрда эшмәкәрлеген югары баһалавыгыз өчен рәхмәт. Мәдәният министрлыгы ярдәмен тоеп, уның канаты астында эшләйбез, яшәйбез һәм иҗат итәбез. Алгы сәхнә, якты йондыз кебек, агылган нур һәрбер күңелгә. Хисләр уйнаганда йәндә, алкышлар ургылып һәркелә. Күпне таланттарды яйган сәхнә, күпме язмыштарды үткәргән. Талбазыла тәпәй басма, салаваттан ныклы төпләнгән. Кул саудар, алкыш, тамаша, 90 еллык куйган тамаша. Тамашасы һөюе яуланган, уен көлке, ярдан моң аша. Мизгелдәргә ялгап, салаваттар һипен ялкынын, баһаларын алып халкының. Илһам канаттарын хис талмагын, сәхнә йондызларын балкыһын. Яраткан театрым, үткәндәрең данлы, бүгенге көнең ышаныслы, киләсәгең якты һинең. Алда яңа уфыктар, яңа асыштар көтә. Сәскә театрым. Ә без һиңә тугры хезмәт иткән шәхесләрне мәңге үзебезнең йөрәкләребездә, мәңге үзебезнең күңелләребездә һакларбыз.
тенефис. Перерыв 15 минут.
Башкортостан бүлексәһе етәксеһе, Рәсәйдән атҡаҙанған Башкортостандың халыҡ артисы Әхтәм Әхәт улы Абушахмановты саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ! Медвейлерге тейші. Әлбиттә. Салауат қалаһының халқына, олардың қонақтарына ифәділік, аулық тіләп, бірә Башқұртстанда яшы бойынса 5-ші орынды билеген 90 яшын толтырған Салауат Башқұрт драма театрын тәбрикләргә дип, Өфөнән ашкынып килеп еттім. Бына миңә театрҙарҙың тарихын өйрәнергә тура килде. Шулай уҡ Салауат театрының тарихын да бик яҡшы ғына беләм мин. Бөгөнгө тамаша бик шатландырды. Тимәк, театр үҙенең тарихын онотмай, уны белергә тырыша, йәштәргә тапшыра. Ошо тарихҡа өҫтәп мин бер генә миҫал килтерәйем. Ауырғазы театры ни өсөн ҡалаға күсә? Ауылдарҙы һәм совхоздарҙы театр менән тәэмин итеп йөргән Ауырғазы театрының артисттары ҡыш көнө аттарҙа барған ваҡытта өшөп туңалар. Театр туҡтай. Һәм Башҡортостан хөкүмәте театрҙы Салауат ҡалаһына күсерергә була. Был бик аҡыллы фекер булған, сөнки район ҡанат аҫтында йәшәүе бик еңелдән түгел. Сәнғәте үҫә барған ҡаланың ҡанат аҫтында театр һәйбәт йәшәйәсәк дип уйлайҙар, һәм был бик дөрөҫ була, һәм бына ошо Салауат ҡалаһының ҡанат аҫтында театр бик ҙур уңыштарға өлгәшә. Әлбиттә, юбилейҙе байрам тип беләбеҙ бит инде беҙ. Әммә ләкин ул байрам ғына түгел. Ул тарихҡа байҡау, үткән юлға байҡау яһау, уңышһыҙлыҡтарҙы асыҡлау, уңыштарҙы баһалау һәм ошо уңыштарҙы тағы ла үҫтереү өсөн, етешһеҙлектәрҙе бөтөрөү өсөн көрәш булырға тейеш. Театр ул ижад донъяһы. Әгәр ҙә инде бына бөгөнгө беҙ ҡараған тарихты ғына нитһәк, ижад нимәнән ул ижад үҫкән? Ижад үҫә шәхестәр тарафынан. Иң беренсе, әлбиттә, режиссер тарафынан. Бына Халид Усманов дип әйтеп киттеләр. 5 йыл уҡып ҡайтҡан бик көслө режиссер үҫтереп ебәрҙе театрҙы. Мин әле студентым. Салауат театры Өфөгә гастролгә килде. Башҡорт академия драма театрының тамашасылары ярты зал була торғайны инде шунда. Салауат театрына Өфө халҡы ағылып йөрөй башланы. Һәм шунда тамашасылар спектакльдән һуң оран ҡысҡыра башландылар. Салауат театрын Өфөгә килтерергә кәрәк. Өфөләге Башҡорт академия драма театрын Салауатҡа ебәрергә кәрәк, тип ҡысҡырҙылар. Ул ваҡытта хөкүмәттең ҡолағы бик осло ине. Алар был күсереүҙә эшләмәнеләр. Тавыстанов мәктәбендә уҡып ҡайтҡан Лек Вәлиулы Вәлиев режиссер ине. Бында Вазих Кашаф улы Сайфуллин,
Улар икәүләп кайтып ошо театрды үстереп ебәргәннәр. Ул вакытта укып кына кайткан студентларны Өфөгә алмайлар иде, бәләкәй калаларда шәтеп һынап карайлар иде. Уларның ошо театрды үстерүен аңлап, тиз генә обком Лек Валеевичты режиссер итеп Башкорт академия драма театрына сакырды 68 елда һәм Вазих Сайфуллинды 1 елдан һуң директор итеп Башкорт академия драма театрына куйды. Һәм Башкорт театры тагыла үсә башланы. Буны ни өчен һөйләйм мин? Чөнки театр ул иҗади үсештән тора. Ә иҗади үсештә шәхестәр 5 ел укып кайткан, безнең баш калаларыбызда укып кайткан режиссерлар үстерә. Ниндәйдер курслар бетереп кайткан режиссерлар бәлки үстерә алмыйлар дип уйлыйм мин. Бuna шуңа күрә бүгенге тарихты каранык, ләкин ни өчен иҗади үткән был театр заманында, ни өчен түбән тәгәрәгән? Бuna шуларга баһа биреп, киләсәктә был юбилей ниндәйдер ынтылыш бирергә тиеш безнең был Салават театрының җитәкчеләренә. Мин аңлайм, улар буны аңларлар һәм киләсәктә тагыла иҗади үсешкә ынтылырлар. Идәнлек хаулык Салават театрына заманында 900 спектакль елына уйнаган Салават театры. Ул Башкортстанда гына түгел, бөтен тирә-якты спектакльләр белән тәэмин иткән театр булып саналды. Буна шуларны да онытмаска кирәк. Киләсәктә иҗади яктан үсеп, халыкты шатландырып яшәһен иде безнең Салават театры. Рәхмәт, Әхтәм Әхәтович. Әхәбәре күп еллык хезмәт эшмәкәрлеге һәм театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш индергән безнең театр дуслыгына тугрылыгы өчен, шулай ук театрның 90 еллыгына уңайнан Башкортстан Республикаһының театр эшмәкәрләре берлегенән почет грамоталары белән бүләкләнәләр. Башкортстандың халык артисты Гөлфирә Сафиуллина. Гөлфирә Сафиуллина. Конверт белән ныгытып куябыз. Шундай ук почет грамотасы белән бүләкләнә Башкортстандың халык артисты Фатих Колхарин. Шундай ук почет грамотасы белән бүләкләнә Башкортстандың халык артисты Юнир Гайнуллин. Салават театрының иң яшь артисты. Әле 1 елда эшләмәде әле ул, бер одакламай 1 ел бар. Һәм шундай ук почет грамотасы белән бүләкләнә әдәбият бүлеге җитәкчесе Динә Баширова. Башкортстан Республикаһының театр сәнгатен үстерүгә индергән өлеш һәм берләшмәнең максатларын һәм бурычларын тормышка ашырган өчен Станиславскийның көмеш медалы белән бүләкләнәләр. Башкортстандың аткарган мәдәният хезмәткәре Рөстәм Фазылов. Өстәп шуны гына әйтергә кирәк. Советтар Союзы вакытында колхозларга уполномоченныйлар килә торгайны. Шул уполномоченныйлар бүген безнең театр эшмәкәрләре союзында гына торып калды. Буна Салават театрынан безнең уполномоченный ул Рөстәм
Русланович. Поздравляю. Бик яхшы эшләй. Станиславскийдің көмеш медалы менән бүләкләнә Башкортостандың халык артисты Нәүфилә Якубова. Театр коллективын һәм бүләкләнүчләрдә тагыла бер тапкыр котлайым. Бөтә Рәсәйдәге театр эшмәкәрләре әһелләре исеменнән иһәнлек, аулак теләйем. Уңышлар сезгә. Зур рәхмәт, Әхтәм Әхәтович, котлауларыгыз өчен. Театрның тарих китабын язу дәвам итә. Унда режиссерлар, актерлар, композиторлар, рәссамнар һәм башка сәнгать осталары исемнәре өстәлә бара. Яңа спектакльләр, проектлар, бенефистар, иҗат кисәләре һәм башка вакыйгалар теркәлә бара. Гастрольдәр, иҗади бәйгеләр, юл язмалар урын ала. Байрам уңайыннан театрыбызда бик күп эшләр эшләнде. Театр юбилеена арналган шигырьләр бәйгеһе һөҗүмтәһе булып, Серле сәхнә исемле йыйынтык сыкты. Ул бәйгелә ямгыһы 15 автор катнашты. Яңа йырлар тулды. Алкыштарда балкыштар исемле документаль фильм дөнья күрде. Авторы һәм режиссеры Франгиза Илбәкова. Салават телекомпанияһеннән берлектә сәнгатькә тугрылык тапшырулар циклы сыкты. Салават театры тарихына арналган елъязма, документаль проект социаль селтәрләргә таралды. Авторы Альбина Галиуллина. Салават театрының тарихына арналган Юлдар китабы тулыландырып, яңа варианты дөнья күрде. Республика һәм кала газет журналларында артистларыбыз театр турында бик күп мәкаләләр басылып сыкты. Мөгъҗизәләр иле театр. Республикабызның иң көчле театрларының бере булып танылган Салават башкорт драма театры Батыр исемен йөрткән Салават калаһының йөҙөк кашы, даны һәм сәнгать үҙәге. Яшәһен театрыбыз, яшәһен яраткан Салават калабыз. Язар килһә кабат, коштар кагар канат, тауган калам моңга күмелә. Шул сак яр һаватта, батыр Салаватта, кайтып төшер һыма күренә. Үзәл калам минең, горурланам һинең, гөл сәскәле урам йорттарың. Салаватты данлап яңгыр яулап, театрын балкый юттарың. Йөрәккә хис кайта, сәхнәләрдә моңдара булһа. Афарин якташтар, һеҙҙең ҙур алҡыштар, илһам өҫтәй беҙгә тағыла. Үҙәл ҡалам минең, ғорурланам һинең, гөл сәскәле урам йорттарың. Салауатты данлап яңғыр яулап, театрың балкый юттарың.
Сәхнәләрдә моңдар ағылыр, тулқын булып, вакыттарҙы һуҙыр, күңел ярҙарына ҡағылыр. Гүзәл ҡалам минең, ғорурланам һинең, гөл сәскәле урам йорттарың. Салауатты данлап, янурҙар яллап, ярым балҡы йорттарың. Гүзәл ҡалам минең, ғорурланам һинең, гөл сәскәле урам йорттарың. Салауатты данлап, янурҙар яллап, ярым балҡы йорттарың. Башҡортостандың халыҡ артисы Фәтих Ҡолһарин. Бүгенге көндә театрда актердар труппаһында 28 кеше. Улар араһында төрлө маҡтаулы исемгә лайыҡ булғандар да, ижад юлына аяҡ баҫҡан йәштәр дә бар. Әйтәйек, иң йәш актрисабыҙ Гөлкәй Хәсәноваға быйыл 20 йәш туласаҡ. Иң өлкән актриса бүгенге көндә Флюра апай Музаһитова, сәхнә ветераны. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Флюра апай 30 апрелдә үҙенең 88 йәшен билдәләйәсәк. Һәм бүгін ул безнең залда ихлас күңелдән тәбрикләйбеҙ һеҙҙе, Флюра апай. Баҫығыҙ әле берҙе, бөтәһе лә Флюра апай, ошо гөлләмәләр һеҙҙең өсөн. Тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын. Ҡотлайбыҙ. Шулай уҡ бөгөн безнең залда беренсе рәттә Салауат театры тарихының сағыу йондоҙҙары, беҙҙең яратҡан ветерандарыбыҙ. Рәсәйҙең атҡаҙанған Башҡортостандың халыҡ артисы Миңдулла ағай Идрисов. Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Флюра апай Нигматуллина. Башҡортостандың халыҡ артисы Рим Әминов. Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Венера апай Хәсәнова. Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Зөһрә апай Әминова. Театрыбыҙҙың ветерандары, артистар Флюра ағай Гәрәев һәм Ринат ағай Ибатуллин. Театр сәнғәтенә тоғро ҡалыуығыҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә, беҙҙең ҡәҙерлеләребеҙ. Бөгөнгө шатлығыбыҙҙы бүлешеүсе дуҫтарыбыҙҙан ҡотлауға ҡабул итеүҙә дауам итәбеҙ. Сәхнәгә Рәсәй мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре профсоюзының Республика комитеты аппаратының алдынғы белгесе Римма Әҙи ҡыҙы Кайбышеваны саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. А также приглашаем председателя Салаватской городской организации, Республиканской организации Башкортостана, Общероссийского профсоюза работников культуры Ирину Геннадьевну Кузовенкову. Необычно стоит на сцене. Добрый вечер всем. Спасибо вам за сегодняшнее мероприятие. Очень красиво, очень замечательный юбилей. И хотелось сказать бы несколько слов об этом юбилее и о вашем коллективе, дорогой уважаемый театр.
В истории башкирского профессионального театра Салаватский башкирский драматический театр занимает особое место. Ну, посмотрите, театр богат всем, чем только можно, что только можно себе представить, все есть в театре. Героическая история. Вы ее храните, оберегаете, за что вам огромная благодарность. Вы взрастили и подарили башкирской национальной культуре знаменитых выдающихся артистов. У вас замечательные спектакли, у вас богатая, плодотворная, фестивальная, конкурсная и гастрольная жизнь. Вы мощно заявили о себе в театральном пространстве России, ну и не только. У вас прекрасный трудовой коллектив, слаженный, дружный, активно вы ведете профсоюзную деятельность, достигнут высокий уровень профсоюзного членства. И сегодня театр продолжает, ведет активную, насыщенную, яркую творческую жизнь, полную новых идей и проектов. И хотелось, поздравляю весь коллектив, всех зрителей с этим замечательным событием. И, конечно, желаю всем артистам, всем сотрудникам, специалистам, всем, кто причастен к этой жизни, к жизни театра, реализации, воплощения всех задуманных проектов, идей. У вас их очень много, но я знаю, что есть очень самое давнее, самое заветное, самая дорогая мечта. Это чтобы в вашем театре наконец-то состоялся капитальный ремонт. Вот такую мечту я бы хотела, чтобы мы все с вами сейчас об этом подумали, чтобы это реализовалось. Вот. Здоровья! Профсоюз культуры, Александр Владимирович Кузьменко. Мы все желаем вам, конечно, здоровья. Будьте здоровы, будьте счастливы и, конечно, берегите себя. Слово Ирине Геннадьевне. Дорогие друзья, 90 лет для театра – это целая эпоха. Пройдено много этапов, накоплен богатый репертуар и традиции. Попадая в наш театр, понимаешь, что здесь не просто коллектив, а большая семья творческих людей, профессионалов своего дела. И чтобы попасть в эту семью, нужно любить и болеть театром, ведь только тогда ты станешь ее частью. Хочется пожелать, чтобы наш театр рос и процветал в дальнейшем. Преданных и любящих зрителей. Без этого не может не жить ни один театр. Здоровья, счастья, процветания и всех-всех благ. Спасибо большое. Рима Адиевна, Ирина Геннадьевна, просим вас провести церемонию награждения. Так, Айбулат Минигайлевич, просим вас на сцену. Рахмет, тәмле итеп сәйсәбез икән. Итак, почетной грамотой Общероссийского профессионального союза работников культуры награждается Нигматуллина Лиана Кабировна, главный режиссер театра, за большой вклад в развитие театрального искусства, высокий профессионализм, активное участие в профсоюзной жизни коллектива и в связи с 90-летием театра. Такой же грамотой награждается Фаезова Ирина Мунировна, заведующая художественно-постановочной частью Салаватского государственного башкирского драматического театра. Благодарственным письмом председателя Общероссийского профсоюза работников культуры награждается Зайнетдинова Айгуль Фавадисовна, специалист отдела кадров.
почетной грамотой Президиума Республиканского комитета профсоюза работников культуры награждается Сулейманова Райфа Сантимировна, заведующая складом Салаватского государственного башкирского драматического театра. Также почетной грамотой награждается Булатова Альмира Зигануровна, бухгалтер Салаватского государственного башкирского драматического театра. Такой же грамотой награждается Салишев Риф Рафаэлович, звукорежиссер театра. Риф в данное время находится на своем боевом посту. Рима Адиевна, Ирина Геннадьевна, большое спасибо вам за поздравления и просим пройти вас на свои места.
булган шәхестәр исемдәре лә, эшләгән эштәре лә театрга тугрылык символына әйләнә. Салават башкорт драма театрына хезмәт иткән гаиләләр исемлегендә Ибраһим һәм Зәкия Әхмәровтар. Уларның кызы һәм кияүләре Гөлшат һәм Рим Зиязетдиновтар. Шулай ук театр гаиләләре Газиза Насырова һәм Бикташ Калимуллин, Флюра һәм Риф Музахитовтар. Флюра һәм Альберт Мустафиндар, Зөһрә һәм Рим Аминовтар. Әйткәндәй, 13 апрельдә Зөһрә апай менән Рим агай үзләренең алтын туйҙарын билдәләнеләр. Әйдәгеҙ әле тамашасылар, ысын күңелдән ҡотлайыҡ Рим агай, Зөһрә апайды. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе. Алҡыштарҙы йәлләмәгеҙ. Алтын туйығыҙ менән Рим агай, Зөһрә апай. Шулай ук театрыбыҙҙың ижади ғаиләләренең береһе Наҙгөл һәм Ишбулат Иҫәнбаевтар. Нинзилә һәм Айбулат Ҡотошовтар, Гөлфирә һәм Нәфис Сафиуллиндар. Юнир һәм Фәүнә апай Ғайнуллиндар. Нәркәс һәм Мират Йомағужиндар. Рәмзия һәм Рафаэль Гайнуллиндар, Азалия һәм Фидан Шәйәхмәтовтар. Улар театрға булған һөйөүен эштәре менән иҫбат итәләр. Бәхетле ижадсылар улар. Әлбиттә шулай. Бәхетленең байрамы бер көндә тиҙәр. Бөгөн беҙҙә икеләтә бәхетлеләр дә бар. Кем тураһында һүҙ барғанын беләһегеҙ, Рөстәм Рамазанович? Әлбиттә беләм, Лиана. Ул актрисаны 1989 йылда Мөхәммәтша Буранғоловтың Шәүрәкәй спектакленә төп роленә саҡырҙылар. Һәм ошо көндән алып, ул Салават театрында тоғро була һәм хеҙмәт итә. Һәм бөгөн Салават башҡорт драма театрының юбилей тантанаһында театрыбыҙҙың Йөҙөк ҡашы, лирик героиня, Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Гөлсәсәк Шарипова үҙенең күркәм юбилейын билдәләй. Алҡыштар менән ҡаршы алығыҙ, Гөлсәсәк Шарипова. Рәхмәт. Хәйерле кис, ҡәҙерле тамашасылар. Хәйерле кис. Һеҙҙе байрам менән ҡотлайым. Һеҙ ҙә беҙҙең һымаҡ тулҡынланып килгәнһегеҙҙер тип уйлайым. Һеҙ ҙә беҙҙе яратаһығыҙҙыр тип уйлайым. Ananda bıçtık beynine, niye beynine tenfiyi töreyken? Allah'ım, Gülsəsək Şərifova apay. Bizdə yubileyiz bilen kıtlap, buna o səskələrdə kabul edip alığız, kıtlayım. Rəhmət. Ben həddə kəs televizordan qarayım bir ol. Süleyman. Matır yürəyim. Əstəyim, nəngi qarayım. Tuqtali. Hadi İthekefem iken, bir 20 yıldan artık hep benim oğula kirgeyiniz. İthekefem mi? Ninde oğul? İçim Bayskı rayon oğulu Etkulski. Etkul. Etkul oğula kirgeyiniz. Hatırlayın. Şunan apay. Bizge Fatih Kateşkeyiniz. Hıdana kızıl petak kirgeyiniz isimde hemen. Biz de şu tavuk koyganık. Nık, yel buğayını şunda. Tavuk mu? Tavuk da elinde koyan pis sığır kızganas buldu. Onda bir tane de Halil'in de atı otururlar. Galiye bana oturan spektakelda. İsmail. İsmail Sibuluş. Tavuk yerde gulu, hedin kok artistlerge. Bedeket ünlü mütüm. Nesi gindi? Kimdeki? Ay, kurişi paybeka paydıkı. Beden etes yanına kileyle yürüyor. Eşeğim huydular bir şırdı artistlerle paydiyot dinle.
Apay, buna hez bizga kelganida xatirinamisiz da düşdimi? Hadi bir rukovodитель brigады degan bir avzi yap keldi. Oq sesli. Aha, ana o'tirlar hol. Qo'rg'onman ekan ekan. Римфайз Рахманович bo'lgandir. Shu qarali bir o'zgarmagan. Shundan mana spektakl qo'yib ketgach, mening teatrga prema hiyo martda. Men aytam, mening da artist bo'lgayni deb o'ylanib yura boshladim. Men aytam, artist bo'landa rohatlanib, ishlamaygina, yig'lab, bayib, tükürüyüm. Tavga şap men aytam. Yep yengilgina ulaygina bo'lmaysiz. Talant kerak. Şolay endi şolay. O'qirga kerak. O'qiyman endi men bo'lay. Maktabda. 10 yil o'qidim apay. 10 klass bitdi endi. Yo'q, 10 klass bitdim demeyim. 10 yil o'qidim deyim. Bütün 5 klass bitdim. Her klassda 2 yil o'qidim. Men ketganda o'qituvchi apaylar ilashib qoldilar baxirda. Nishli? Meni ibarahalari kelmagandir endi. Klassga kirgan hayın birinchi partada hurg'ayib men o'tiram bitindi. Ayda maktabga ishga qaldaq qo'y deganlar qolmanimda o'ylayman. Kim bu? Men maktabda kim bo'lib ishlaydir? O'qituvchilar. Shundan maktab bitirgach, uchilishi bitirdim. Uchilishini isimlantirdim. Nende san'at uchilishi tug'ildir? San'at. Yo'q, ular o'g'lim tug'dini o'l. No, sıxarəfə barlıqqa var inə. Sıpıtı bulğandır. Ana şu, sıpıtı bitdi. Sıpıtı bitkəs avula qaytı bir kombayn bitirdim. Anam apay, radiator tegen evri bulayken. Şunda hava var iken eymi? Men tegini hava satkanımda motor bir zaman şartlanı. Men sığı bastım. Kantozum buldum. Buna soğuk buruk kiyip yürüyorum. İnvalid nisbirdilerin diyorum. İnvalid nisbirdilerin? Beşinci grupta. No, hiç klas bitkaz beşinci grupta denilerinde. Sonra taga beden kambayn bilmeyin de. Beden brigadir keldiler mene ne diyeyim. Bilen önemli diyeyim ola. No tatlı vay kusum hinne sayası artist ikensin deydi. Mene artist deydi. Bana ırryanı kambayından kuykaya hağanın be svoç. Var bundayım ha. Ana gibelerim dalda efege artistliğe kitle var. Ana şu hile şekilde eşrete vermeyen kişiler artist olup tükürüyordu. Bilmeyi bitindi o. Bilmeyi. O tozu kantozunlu. O pastayanlı kantozunlu yürüyor. Artist olsun talant karak bitinde. Yırlarla, beyirle. Buna ben yırlayım, beyireyim, işi payot. Payot? Şiir yazam. Poet? Ana şu. Poet. Bir şiirimde gana okup köreteyim de tuşan hem apay. Efe durağında. Yazam buldum indi, 3. klasta. Vizim öfe, olay motor doğru. Vizim öfe bigrek motor. Allah'ın uttarı. Ciriyanda tramvaylar pavarotka iterek ekrinete kuttarın. Öfe tramvayları. Bigrek motor beketli. Yigitleri, kızları. Şapma. Bitti mi? Bitti. Yılların tamamı yok. Vakıtı da alır. Yarı rahmet. Bir ruhsatı takır bir büyük tüsürürüm mesela. Salavat sahnağında. Yaratamın salavat artistlerin. Eydeniz bu? Böyle takmak etmeyin mi? Ha trülük diyen gibi bilmeyin mi? Yoksa? Neden Mevlüt Bey'e ayarlay. Mevlüt Bey'e deyini. Trülük tarih tip. Uçunda bir müzik yok mu? Bayağı barını bitti mitligende. Ay Allah'ım. Müzik. Башкортостандын мат калымнан артисти Яқуп
егет менен танышуыма инде ярты буат тиерлек вакыт өтүп та кеткен. Biz onun менен жетеклешип, биргелеп, мөхәббәтебезне баян гармон мыңдарына, йырдарыбызга төрүп, сәнгать дөньягына сәяхәткә киттек. Мин бүген бәхетлемен, бик бәхетлемен. Тамашачыларым һезгә, коллегаларым һезгә, ошо сәхнәгә, язмышыма, иҗатыма рәхмәтем зур. Рәхмәт. Һине һөям. Һөям янем, тәнем менән. Һөюҙең мин тәмен беләм. Ялгы сәскәләрдән үрәм, алдарыңа яҡты келәм. Һөюҙең мин хаҡын беләм. Һаҙлы күлдәрҙе киптерәм, сәхрәләрҙе гөл иттерәм һиңә булған хисем менән. Һөйүҙең мин көсөн беләм. Һөйү сәғәдәт. Yürgen sokta
Тулхан Гүсесек Шариповтар. Башкортостан Республиканың халық артисткасы Гүлсесек Шарипова. Юбилей кызмыдан Гүлсесек апа. Серлі сәтнә һинең түреләреңдә, күпме язмыш, күпме вакыйга. Кеше күңле һиннән илһамлана, һәм ынтыла һәр сак яктыга. Сәхнәләрдә утар мәһәлләр, сәнгатен сәскә атыру. Телем илем халкым тирселәр, арабызда бәгый атыру. Йондызлар бик күктә генә түгел, сәхнәләрдә улар балкыйлар. Йондызлар бик күктә генә түгел, сәхнәләрдә улар балкыйлар. Матурлыкка өндәтен барыбызdır, нуртаранда улар балкымар, нуртаранда улар балкымар. Сәхнәләрдән генә яралалар, барганларга аймак тойгылар. Күпме халкылар батырулда, ошо сихри ердә тылдылар. Сәхнәләрдә утар мәһәлләр, сәнгатен сәскә атыру. Телем илем халкым тирселәр, арабызда бәгый атыру. Йондызлар бик күктә генә түгел, сәхнәләрдә улар балкыйлар. Йондызлар бик күктә генә түгел, сәхнәләрдә улар балкыйлар. Матурлыкка өндәтен барыбызdır, нуртаранда улар балкымар. Йондызлар бик күктә генә түгел, сәхнәләрдә улар балкыйлар. Матурлыкка өндәтен барыбызdır, нуртаранда улар балкымар. Нуртаранда улар балкымар. Fidan Шаяхметов. Һәм Рафаэль Гайнуллин. Бүгін бізде ысынлап та зур байрам, ейли Fidan? Тап шулай, Рафаэль ағай. Зал тулы тамашасылар, алқыштары... Алқыштары иіп кеткес, алқыштары ысынлап та иіп кеткес. Құрметті тамашасылар, әйдәгід әлі, хізділі алқыштарға көмейік әлі. Хай афариндар. Афарин, афарин. Бүгін біздің залда ысынлап та біздің достар көп ейілдар. Һәм шулардың арасында әлбетте ең тоғры достары бар. Біздің театр тарихында ғана түгел, хатта біздің ялмыштарыбызға зур тоз үлеш индірген кеше. Ұлық елдар ұшы театрда директор болып эшләгән. Башкортостан Республикаһының ат калынган мәдәният хезмәткәре. Сәнгать эшлекәре. Тексты тегендә калдырдым. Нәйлә Духай кызы Сафаргова ошо сәхнәгә сакырабыз. Хөрмәтле салаватлылар, яраткан тамашасыларым, якын, күңелемә якын кешеләрем. Хөрмәтле артистлар, һезне һагынып,
осып дигәндәй килдем дә, күп һөйләнеп торманы иләтеп, юлда үҙемә әйтеп килдем. Шпаргалка алдым, күҙлек алдым, һәм һеҙгә үҙемдең йөрәк һүҙемде юбилей менән ҡотларға тип алып килдем. Рөхсәт итәһегеҙме? Театр бит ул шундай донъя, унда инһәң, ялды белмәйһең. Унда һауа ла, сан да икенсерәк. Унда хыял диңгеҙендә йөҙәһең. Театр тиеп тибә һинең йөрәк, театр тиеп янып көйәһең, артист тиеп йәнең бирәһең, ғүмер кәйҙәр уда һиҙмәйһең. Тәгәрмәс театрға йорт алып, һуҡмаҡ һалыу булды теләгем. Театр яҙы Салауатта тыуып, яңғыратты сәнғәт көндәҙен. Театр яҙым, эйе, һуҡмаҡ булды. Ижад кисәләре булды ҡыуаныс, юбилейҙар гөрләп үтеп торҙо. Үкенерлек түгел аяныс. Хатта сәхнә туйы үтте беҙҙә. Шаршауҙарҙы асты президент. Тыуҙы күпме әҫәр, күпме шәхес. Тарих улар хәҙер. Алтын, бит, лек, вәзих, ким, Әнүәр, Гөлдәр, һеҙгә рәхмәт, илһам, ижад өсөн. Һеҙ тыуҙырҙығыҙ спектаклдәр, һеҙ булдырҙығыҙ театр көсөн. Артистарға исем фатир алыу булды минең хыял маҡсатым. Юҡ, үҙемә мин һоранманым, улар алып бирҙе. Артистарым! Һуҡранһам да үҙем ул саҡтарҙа, ҡыуанамын, рәхмәт әйтәмен. Ишәк булдым һеҙҙең өсөн. Һеҙ тип яндым, көйҙөм, йәшәнем. Тамашасы залы тулы булһын тинем. Булһын тинем сәхнә яҡты, түңәрәк. Автобусы, зарплатаһы булһын тинем. Шәп репертуар кәрәк тинем. Бик кәрәк. СТД съезы Мәскәү трибунаһы әлегеләй минең иҫемдә. Һүҙ һорамай, сығыш яһауҙары, форс-мажор ине, Калягин өсөндә. Мин ҡаушаным тәүҙә, ә һуңынан проблемаларҙы ярһып һөйләнем. Әйтмәй һүҙ биреүсе. Үҙ ағайҙарым минән көлдө. Мин уларҙы йәлләнем. Олег Закир улым тыуған яҡҡа ҡайтарыуҙар еңел булманы. Ханов инде был эшенде тамашасы күрҙе, хупланы. Туфан ағай Миннуллинды шөкөр башҡорт сәхнәһенә ҡайтарҙыҡ. Алтын битлек алған рәссамды лә ошо сәхнәлә бит тыуҙырҙыҡ. Күпме юлдар беҙҙе йөрөттө. Үзбәк, ҡырғыҙ, ҡазаҡ илендә уяттыҡ беҙ һүнгән өмөттө. Йылдар аша татар илендә, ерендә. Ҡул саптылар тулы залдарда, Мәскәү, Силәбе, Ырымбурҙа. Хоҙай беҙгә үҙе йылмайҙы, Юныс Бикбаҫ ҡыҙын тапҡанда. Салауатты бүләк иттем. Салауатым булды Ишбулат. Тиҫтә йылдар аша өндәшәмен. Сәхнәләргә ҡайтсы Салауат. Көҙөн башҡорто Зәкәй үҙе һыҙҙырһасы ине ҡурайын. Ҡәбер таштарына яҙған һүҙе онотолмағандыр әле моғайын. Рафаэль ағай Ғайса йырын
нисек йырлайны моңланып, Зыязыйдың һуңғы монологын тыңлайны халык. Hızlanıp, Riza başkarığında Sibay, Üdekterdi, Üzdeyini kayhılay, Mühebbetinin Üdün yabay, Yukhnuzdan Haman Kungil ilay. Garpagonda oynap sahdelerze, Ağaz ayaktarın menen muzahit, Hin beyinin Әбит шул бейеүдә күз һәм ҡан кәрәккән ғафуй. Фәзим ағай тейеп йәштәребеҙ йән аттылар ихлас яратып. Баҡыйлыҡҡа күстең һин ошонан көтмәгәндә беҙҙе илатып. Моңло йәнкәй нәркәсебеҙ Бик иртә ыстың йондоҙҙарға, Әсе йәштәр тулы күҙҙәребеҙ баҡты эҙләп һине һауаларға. Васиятың әйтеп, Нәжип ағай, яурыныма йөктәр өҫтәнең, Туған телде һаҡлау, яҡлау өсөн йөрәк һүҙе тыуҙы, күрмәнең. Һыҙғырыр ҙа инең коридорда, Сиртеринең гармун моңдарын, Марс Шәрип улы, һеҙ легенда, һеҙ һаҡлаусы театр донъяһын. Бөгөнгөләй минең иҫтә әле, күҙҙәрегеҙ һеҙҙең йомғанын. Оҙатҡанда Әллүкигә сәхнәләрҙән бар халыҡтың үкһеп илауын. Еті ҡыҙҙың етенсеһен, һине, әсәй, үҙ улдарың менән йыуып оҙаттым. Тере тарих булды иҫтәлектәрең, шөкөр, үтәлделәр әйткән анттарым. Сәхнәләргә сыҡты тарихыбыҙ, донъя күрҙе һеҙҙе, ете ҡыҙ, экрандарда күреп ҡыуанабыҙ, ғорурлығыбыҙ беҙҙең ете ҡыҙ. Һеҙ һаҡлаған театр йәшәй әле, һеҙ һаҡлаған театр бөгөн бар. Һеҙ һаҡлаған театр бик ҡәҙерле, алҡышлай уны тамашасылар. Бәйләүлі хәтірі, Сәфәрғол, ошы гүлләмәләр һеҙгә. Рәхмәт йылы һүҙҙәрегеҙ өсөн. Рәхмәт беҙҙең байрамыбыҙҙа беҙҙең менән бергә булған өсөн. Бөгөн бөтә тарафтарҙан ҡотлау һүҙҙәре килә. Шуларҙың береһен уҡып үтәйек. От лица всего коллектива Национального симфонического оркестра Республики Башкортостан и от себя лично, сердечно поздравляю вас и всех сотрудников Салаватского государственного башкирского драматического театра с 90-летним юбилеем, одного из известнейших учреждений культуры нашей республики. Пусть творческая удача всегда сопутствует вам и труппе вашего театра. Пусть самые яркие постановки продолжают радовать зрителей, вписывая в историю культуры Республики Башкортостан все новые и новые страницы. А аплодисменты звучат в зрительном зале искренним восторгом почитателей прекрасного искусства театра. С уважением, народный артист Республики Башкортостан Артур Назиуллин. Әйткәндәй, республика театрҙары араһында дуҫлыҡ бик көслө. Бөгөнгө байрамдан улар да ситтән ҡалманы. Ҡотларға тип, ашығып килеп тә еттеләр. Олы ихтирам менән республика театрҙары етәкселәре, Салауат ҡалаһы балалар музыка мәктәбе директоры
һәм республика район итәкчеләрен сәхнәгә сакырабыз. Рәхим итегез. Театрлар исеменен котлау һүҙен Мәҗит Гафури исемендәге Башҡорт академия драма театры директоры Иршат Ишбулат улы Фәйзуллинға бирәбеҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар, хәйерле кис, хөрмәтле коллегалар, салаватлылар. Бүгенге көндә ысынлап та миңа шундай яуаплы вазифа йөкмәтелде. Республика театрдары һәм филармониялары исеменән сығыш яһарга һәм Салават театрын котлап үтергә. Мин инде бик ихласлык менән, шатлык менән был вазифаны башкарам һәм хөрмәтле Салават Башҡорт драма театры коллективын ихлас күңелдән бүгенге матур байрамығыҙ, юбилейығыҙ менән котлайым. Рәхмәт. Әйтеп үтелгәнсә, колхоз-совхоз театры кимәлендә башланган театр бүгенге көндә Башҡортостан Республикаһында гына түгел, Рәсәй Федерацияһында, бәлки сит илдә лә үҙенең тоткан урыны бар, үҙенең репертуары бар, йөҙө бар. Һәм ошоның менән мин һеҙҙе тағы ла берҙе котлайым. Театрды шәхестәр театр итә дигән фекер булды. Был турала Әхтәм Мөхәтович Абушахманов та бүген әйтеп үтте, һәм мин уның менән килешәм. Ошо урында 90 ел элек, 1933 елда ошо театр булһын өсөн тип тырышкан театр әһелдәре, шәхестәре алдында баш эйер инем. Һәм шул ук вакытта ошо 90 ел дәвамында ошо театр яшәһен, алга барһын, үсешен өсөн көс салган театр хеҙмәткәрҙәренә, режиссерҙарға, актерҙарға, театр етәкселегенә шулай ук башымды эйәм. Рәхмәт һеҙгә, театрығыҙ алға бара. Хөрмәтле Салават драма театры коллективы, бүгенге көндәге матур юбилейығыҙ менән тағы ла берҙе ихлас һеҙҙе котлайым. Алла бойорһа, киләһе йылдарҙа ла матур-матур спектаклдәр сағыу, театрлаштырылған тамашалар сығарып, Рәсәй Федерацияһында, сит илдәрҙә үткән театр фестивалдәрендә, форумдарҙа катнашып, еңеүҙәр яулап, Башҡортостан Республикаһының театр сәнғәтен танытырға, үҫтерергә яҙһын һеҙгә. Инде ошо коллективтың һәр бер кешеһенә, хеҙмәткәренә шәхсән рәүештә иҫәнлек, һаулыҡ, сәләмәтлек теләйем. Ғаилә бәхете, эшегеҙҙә уңыштар. Ғөмүмән, һәр ваҡыт һеҙгә уңыштар юлдаш булһын, ошолай тамашасы залы тулы булһын, бынан да тулыраҡ булһын, аҡсағыҙ күп булһын, юбилейығыҙ менән һеҙҙе ҡотлайым. Был папкала инде беҙҙең Мәжит Гафури исемендәге Башҡорт академия драма театрынан изге теләктәр һәм уның эсендә бүләге лә бар. Рәхим итеп алығыҙ. Коллегалар, бәлки әйтеп үтерһегеҙ. Юбилейығыҙ менән, хөрмәтле коллегалар. Укытыусылардан ҡайнар сәләм, юбилей менән хөрмәтле коллегалар. Инде был сәскелдәр яратҡан артисттарыбыҙ бөгөн алтын туйҙарын билдәләүсе Римаға Зөһрә апай һеҙгә. Хөрмәтле коллегалар, Туймазы Татар дәүләт драма театры исеменән юбилейығыҙ менән. Нефтекама дәүләт филармонияһы коллективы исеменән Салават театрына юбилей менән. Сибай ҡалаһы Арыҡан Мүбәрәк исемендәге Сибай дәүләт Башҡорт драма театрынан бөтәгеҙгә лә күп сәләм, байрам менән. Имени Сибайской филармонии детского театра «Сулпан» поздравляем коллектив с вашим юбилеем. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемый Айбулат Николаевич. От жителей Миякинского района, лично от главы администрации Миякинского района Шотака Чаттуганова поздравляю вас с таким прекрасным юбилеем, 90-летним. Так волнительно и приятно стоять здесь, разделять вместе с вами такое знаменательное событие. И в связи с этим хотел бы вручить поздравительное письмо и благодарственное письмо от имени главы администрации
Ишат Агабрашевича Туганова. Юбилей. Большой подарок от Ильшата Габрашевича. Мини-система, так скажем. Для удобства. Добрый вечер, Салават. Добрый вечер, Салаватский государственный башкирский драматический театр. От имени главы администрации Аургазинского района Арслана Шагирдинова, от всех жителей Аургазинского района поздравляю вас с таким прекрасным юбилеем. И разрешите передать приветственные слова. Администрация муниципального района Аургазинского района сердечно поздравляю ваш коллектив с замечательным юбилеем. Мы, аургазинцы, гордимся тем, что Салаватский театр был рожден на нашей благодатной аургазинской земле. Вместе с вами этот праздник по праву отмечают и ваши благодарные зрители, кто учится любить и понимать высокое театральное искусство. Все те, кто в искусстве находит ответы на трудные вопросы, кто вместе с вами постигает вечные истины. Желаю вам новых творческих открытий, достижения высоких художественных результатов, ярких премьер и веры в великое будущее вашего театра. Пусть история театра продолжается новыми яркими именами и громкими примерами. С праздником! Hürmetli Salavat Teatr artistleri, hürmetli tiyatro hövsüler. Hezge Elşay aktarından qaynar selamlar alıp geldim. Hezge yubileyimiz menen ihlas köngülden barlık Elşay halkı isminen qaynar kutlayız. Hezge icradi umuşlar dileydi. Hem şahsen rövüşte hakimiyet başlığı Mustafa Damir Radikoviç'ten hezge qaynar selam. Hem o şuna direkt usta hezge kütüp kalabız Elşay aktarında. Qaysan удобный вакыт, шунда Hülaştık. Kabul ettiğinde şuna kutla hüzlerim. Şulay hürmetli tanışçılar, ruhsat edilgen bizden yaktaşıbız Gülsösek Apay Şaripov'unu bugünkü yubileyi menen kutlap bitirirgen. O bizden yaktaşıbız Gülsösek Apay. Добрый вечер, дорогие друзья. Разрешите от имени коллектива детской музыкальной школы от всей души поздравить вас с таким прекрасным юбилеем и сказать слова благодарности. В 2019 году детская музыкальная школа выиграла грант главы Республики Башкортостан на постановку мюзикла, авторского мюзикла «Песни Иволги Харагош Яры». И перед нами стала очень трудная задача, как осуществить, когда мы получили эти деньги, этот спектакль, этот мюзикл. Нам навстречу пошел, конечно, директор драматического театра в то время Ильдар Маратович. А постановку осуществила талантливейшая режиссер Лиана Кабировна Нигматуллина. Все сотрудники театра включились в работу, помогали нам. Получились прекрасные 5 постановок с полным аншлагом зала. И звук, и свет, все было на высшем уровне. Поэтому большое-большое спасибо. Айбулат Мигалевич также продолжает эту традицию и всегда нам помогает, всегда идет навстречу. Поэтому разрешите пожелать, прежде всего, конечно, всем сотрудникам крепкого здоровья, новых творческих успехов, творческих свершений, достигать еще больших высот. И мы, благодарные зрители, конечно же, будем всегда вам бурно рукоплескать. Поздравляю с прекрасным юбилеем. Разрешите эти цветы подарить Ляне Кабировне. Рахмет, hürmetli коллегалар. Асыллап та мына шундай дуслык белән нык көчле, гел шулай дуслык менән көчле булайык.
Бақытның үләшін, ауырлықтар енді біргеләшін. Ауырған елдер бітін басқа ойдарлы. Біз қиялы, бәқтілімі етіп, мәңгілікті қушырымы етіп, оташтырған біді олы толған ел. Derdinde alıp yıldızlarına yıllar arasında durdu sınıftı Ağınları kına uğraştırı gazdağı kuşlaştırı Kına iken vakit benim tutluktı Ağulaşı yırak gitlerken bir faydalara yıkarken Hedem alda Salavat Башқұрт драма театры коллективі. Көз театры директоры, Башқұртстанның атқаданған артисі Айболат Меңліғали ұлы Құтышевқа рахмет етеді. Қайырлы кеш, құрметті тамашашылар, қайырлы кеш, қонақтар, қайырлы кеш, коллегалар. Бүгінгі күнде рахмет сөздерінен башқа бір нәмеле айтып болмай. Рахмет бүгінгі біздің байрамымызды ортақлашырға келгеніңіз үшін. Рахмет біздің елі алқыштарыңыз үшін. Әуді біздің коллегаларға шunu айтам. Алла сыйлы яқын етіп келгеніңіз үшін. Білем байрам алдынан вақыттарыңыз да тығыздар. Әрбіріңіздің өзіңіздің учрежденияларда әрбіріңіздің байрамдар өте. Шуларды ташлап бізді құтларға келгеніңіз үшін сізге зор рахмет. Коллегалар, сізді осы юбилей менен құтлайым. Һәм келешекте Алла юрха иң тырышып ижад итергә насип булсын. Зур рахмет елы үзләрегезгә.
сак яктыга. Сәхнәләрдә уттар һүнмәһәләр, сәнгатебез сәскә атыр ул. Телем, илем, халкым тыючылар, арабызга бездән артыр ул. Байрамы менән хөрмәтле тамашачылар! Алга Салават театры!